Azul merra fell-awen kenwi d kunemti i yuɣen tanumi tettwalim Tamaziɣt Musawi. Ansuf yes-wen ama gemmaḍ akkin ama gemmaḍ akka di rebɛa n tekwatin n ddunit ɣer yiles akked yidles amaziɣ. Idles amaziɣ icudd ɣer zzit, iɣuraf zzit zzit, bṣaḥ ciṭuḥ n zzit. Ma nebder tamurt n Leqbayel, ad d-nebder zzit n tzemmurt. Ahat tuget n yimezdaɣ n tmurt n Leqbayel ttkunsumin neɣ tessen aṭas n zzit. Maca ur neẓri wara anwa zzit yufraren, neɣ amek nezmer ad d-nefren zzit yufraren. Ilmend n wayagi, nesmukket-d Mass Tudert Arezqi s yisem-is akka, d aselway n tidukla n uzemmur deg waɣir neɣ tawilayt n Tubiret. Azul fell-ak a Mass Tudert. Azul fell-am, u tanemmirt ɣef nnuba-agi ɣef txedmeḍ akka spécialement zzit uzemmur. Tanemmirt aṭas aṭas, imi tudert-nneɣ, am akken i wen-d-nniɣ, tcudd ɣer zzit n uzemmur akked uzemmur. Tettraǧu-ken tedwilt acek-itt s waṭas n yisallen amek ara tferneḍ zzit yelhan i tezmert. Rajut-aɣ-d di tedwilt yufraren, tikkit ɣef le lien-agi yellan akka iwsawen ad tkecmem ar YouTube, ad twalim aṭas n yisallen i yerzan akka zzit n uzemmur, d swayes i d-yufrar zzit-agi. Ass-agi aql-aɣ di lemɛaṣra n Les Saoudiens deg Imceddalen. Ur ttɣullut ara, tikkit ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem-tt i wakken ad d-yebbeɛzeq wawal amaziɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Ǧǧiɣ-awen sser d liser, ar tufat ma yebɣa uḥnin.